Bienvenue dans Et moi, votre leçon de style. On n'a jamais eu autant le choix, toujours plus de coupes et de matières pour ce qui est des pantalons, de forme et de couleur pour les chaussures. Si c'est quand même plus fun, il y a indubitablement risque de faire un fashion faux pas ou de se prendre les pieds dans le pantalon sans mauvais jeu de mots. Dommage pour autant de ne pas oser. Alors Nathalie, comment partir du bon pied cet été ? Alors, on va parler aujourd'hui de l'association des chaussures et du pantalon. Comment on porte, quelles chaussures tu portes avec quel pantalon. L'été, en fait, on a vraiment différents pantalons. Soit c'est un pantalon de costume, mais les matières sont plus légères, plus souples, donc il faut faire un peu attention à ce que tu mets avec. Je commence avec ce costume de Discraft qui est assez classique, mais qui est absolument bien coupé en gros coton. Les costumes en général, sur l'été, s'associent plutôt évidemment avec des chaussures assez structurées. Tu vas évidemment pas mettre des bateaux avec, mais bon voilà, après tu choisis, mais c'est vrai que la petite chaussure en cuir à lacets sera très jolie. Les mocassins évidemment de Weston, tout ça, ça peut être très beau. C'est l'été, mais pas question pour autant d'abandonner le costume. De façon générale, le costume d'été se plaît avec le soulier structuré, derby ou mocassin fin dans de jolies matières, nubuck ou cuir gratté. Un peu étroit, le pantalon de ce costume se marie bien avec le mocassin en veau velours tabac, souple ou plus collège, celui de Weston est toujours aussi trendy. A noter, le pantalon étroit ne doit pas trop casser sur la chaussure et laisse entrevoir la chaussette. Et là c'est le drame, comment gérer cette situation inédite? Deux écoles, on en met ou pas. Mais si vous choisissez l'option avec, n'hésitez pas à les montrer. Voilà donc de quoi faire entrer élégamment le costume dans l'été. Alors sur la prochaine silhouette, je suis partie sur un chino, mais pas le chino classique. C'est le chino un petit peu court, ça c'est un peu large en haut, un peu baggy. Tu peux mettre une ceinture d'ailleurs si tu. Donc le principe du pantalon en gros coton, le jean, le chino, le pantalon un petit peu baggy, assez court, et ça comporte évidemment sans chaussettes, et là-dessus je préconise éventuellement justement ces petites chaussures bateau. A noter que le chino supporte bien les variantes, ici plus large en haut, un peu baggy, il s'enrichit de poches arrière. Troisième exercice, le jean, le pantalon moins structuré, à pince ou plus large, comme le très estival et pantalon en lin, contrastant élégamment avec des derbies au cuir plus rigide version chic ou vraiment plus cool, des mocassins indiens. Et pour cette silhouette, pas la peine d'en rajouter, elle parle d'elle-même. Et voilà, on récapitule. On oublie la sandale en ville, sauf le soir quand elle se la joue élégante avec un pantalon fluide, et on n'hésite pas à montrer ses chevilles avec les très chics costumes de l'été aux pantalons étroits, associés à de beaux classiques aux matières allégées. On adopte sans hésiter le chino et ses cousins portés avec les bateaux qui reviennent dans toutes les matières et toutes les couleurs pour un effet prépi de bonne aloi. Dans tous les cas, côté style, le contraste paye, osez sans crainte la confrontation des matières et des effets, matière souple et rigide, brute et soyeuse, tissu clair, chaussures foncées, veste structurée, pantalon chino, ville ou casual, à vous de jouer.